Hei, Olli on siin ja sa liitud minuga poole sõidu pealt, sest et ma sõidan kuhugi, sest et ma oleks pidanud midagi välja mõtlema enne, kui ma seda videot alustasin. Aga asi, milleni ma tahaks jõuda, on see, et kõik plaanid ei jõua alati reaalsusesse. Meil võivad olla igasugused plaanid selleks ja teiseks ja mõnikord need plaanid lihtsalt ei tööta, tulenevalt siis ühest või teisest põhjusest. Ja nii nagu sa võid arvata, minul üks plaan ei läinud seda teed pidi, nagu ma oleks tahtnud, aga pole hullu, sest et nüüd oleme me teelt tegema läbimõtlemata tegevusi. Ja mis see läbimõtlemata tegevus siis on? Nimelt mõned nädalad tagasi läks minu hoovi pealt ära Daisy. Daisy läks koos treileriga siis Gerda juurde, sellepärast et Daisy peal oli väga palju erinevaid juppe, mis Gerdale endale kasuks tuleksid ja kui abikaasa ja kõik teised üritasid rääkida, et ma ei jõua kunagi selle Daisy mootori vahetuseni, et sellel ei ole pointi, siis nüüd lõpuks jõudis see mulle kohale, nii et plaan Daisyga on siis põhimõtteliselt järgnev, et ma saatsin ta Gerda juurde. Gerda nopib sealt head ja paremad asjad välja ja paneb need enda auto peale. Ja siis võib-olla krutib sealt mingid muud asjad ka ära, müüme ära, mis iganes veel, aga lõppude lõpuks selle auto sihtkoht on MX või Kuusakoski, et läheb Vanaraua kokkuostu. Korra mõtlesin, et edasi müüa kuskile kellelegi, aga auto on tegelikult niivõrd heas seisukorras, niivõrd hästi on seda eelmine omanik hoidnud ja putitanud, sealt pealt on väga palju võtta ja väga paljud asjad Gerda Bemmil on siuksed, et need nagu töötavad, aga Daisyl on lihtsalt paremad, nii et ta siis krutib maha, jätab varuks, kui see, mis külge ei lähe, aga ja nüüd meie lähme Gerda juurde, sest et sealt pealt on üks asi, mida mina tahan tagasi, aga sellest juba lähemalt peale introt. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. Seda tahan. Seda on vaja. Põhimõtteliselt jah, oleme Gerda juures. Gerda mikker minu käest siin, ma võrab ringi. Ma tulin siia selleks, et see asi siit Daiste vahelt ära viia, kuna 34 peal on mul laias laastus sama mootor. Ma ei usu, et siin mingisugust erilist vahet on. Mõlemad on TDS-id, üks on 95, üks on 96 aasta. Mingisugused sisselasked on ühel alumiiniumist, teisel plastmassist, aga laias laastus, kui mitte midagi muud, siis vähemalt mingid juppe saab siit maha keerata. Võib-olla vaatame, teeme siin engine teardowni ja vaatame siis, mis oli see päris vigastus, mis seisus see mootor on. Vaatame, Gerda siin ütleb, et oleks nagu rebuildida ja siis kui 34 mootor täda läheb, et siis viskab selle 34 vahele, aga ma kahtlen oma oskustes väga sügavalt selles osas. Võtame kõigepealt selle mootori siit kaasa, siit pealt saab igasugust head ja paremat, äkki võib-olla, kui ei saa, siis vähemalt on contenti ja vähemalt on naljakas. Siin andsin mikri Gerdale, Gerda ähib ja puhib siin kõrval. Korra vaatame, ilmselgelt nina on, eks ju, maha tõstetud selleks, et mootorit võimalikult kiiresti lihtsasti kätte saada. Natukene tööd jättis ta veel kaamerale. Vaatame korra siia sisse. On näha siit seest midagi või? Natukene nagu oleks. On siin sees midagi? Ei ole väga. Kus on sisu? Would you look at that? Tule veel BMW mehe juurde, tehakse autot korda.
Kus on sisu? Sisu on seal. Sisu on seal. Would you look at that? Actually peaaegu heas seisukorras 39. Mis mõttes peaaegu on ju? Peaaegu. See on ikka väga heas seisukorras. Tuttarid tuled on meil ees ja ilus Alpenweiss 2 või 3. 1, 2, emb-kumb, ma ei tea. Look at that. Minu ära peeretatud iste siin. Naise ära peeretatud ja minu ära peeretatud iste seal. Mis see siit veel? Tagavink, laste ära peeretatud, ära ropsitud. Põhjamatid, kõik. Armatuur, põhjamatt, kõik. Armatuuri võtsid ka kõik ära või? Jah, armatuur on sinu ainuke, mis on minu enda vana, on see osa siin. See alumine, kõik need plastid, kõik keskkonsool, kõik on sinu pealt. Tai. Absol nagu Käed kõik. on ka minu oma või? Jaa. Ma vist vaatasin, et see... Ma ei leidnud teist musta. Kuidas saada hallis sisust must sisu 1 nädala lõpuga. Jah. Kena jah. Ja sa võtsid selle uksepolstri ka sealt, on ju? See on ka Daisy uksepolster. Daisy lives on mingil määral. Isegi Daisy donate'is mulle lõpuks ühe väikse mikrolüliti, mis mul juba viimast aasta ei töödanud. See tuli ka Daisylt ja põhjamatik kõik on Daisylt. Kogu pagassi sisu on Daisylt. Siin ma pean veits ümber tegema. Mul oli ära vajunud kõik. Tai. Ja Daisylt saan arvatavasti midagi muud ka võtta, sest et mul on see pauguga sulguv luuk. Jah, seal peaks tuttarid olema. Ma ikka panen. 3.0, 135 kilovatti. Automaat. Automaat, seda juba nägime seest. Would you look at that? Kurat, ma peaks ka omale 39 ostma. Aga millal sa oled näinud E39 Peak Xenoniga? Oota. Madman. Aga niimoodi on üli. Mul on 39 vaja. Kerad andis mulle parkpirneid ka mingisugune 2 nädalat tagasi, ma pole jõudnud ära vahetada. Ja siis sama õhtu ma andsingi sulle need parktule-pirnik, kui siis Daisy minu kätte jõudes. Ja siis mis ma olen teinud sinu kullakesest Daisist, mille karp ei olnud üldse pehme. Kere oli omale ka või? Põhi ei ole üldse auklik. Ainult kerepaneelid oli natukene ärane. Natukene. Ja see kõik on vahetatav. Näe, kuule see klipp, vaata, ma ei tea, kas sa selle paned ka klipina sisse, kui ma buksiiriga olin, vaata. Siis kui see ref tegi tss. Nüüd meil on Lovrider, no vedrustus. Vahelik. Aga ma ei tea, proovime siis selle mootori siit lõpuni kätte saada. Hetkel on veel kardaan. Kardaani poldid lahti lasta, summuti poldid läbi lõigata, et saaks kuradi, pärast laseb turva küljes summuti lahti, kasti oovastik lahti lasta ja mootori kastipadjad või kastitala. Ja siis saab hakata välja tirima järjest. Davai. Sest ülejäänud töö ma olen kõik siia ette ära teinud. Küll sul ikka igav ei hakka, ütleme. No ei hakka jah, tööd jagub. Nii mõned päevad, võib-olla 2-3 päeva. Vähemalt naljaks on see, et ilm sümpatiseeris sinu tulekut. Täpselt 10 minutit ennem su tulekut sadas siin nagu paksu laia lund just. Ja meil on nagu mingi päev aprillist juba. Eile oli meil 17 kraadi. Sooja. Ja. Meil eile ei olnud enam sooja, üleeile oli mingi 19 kraadi, siis ma olin küll nagu mingi vapšee uhke värk. Kuhu me jõudnud oleme nüüd? Meil on talv. See veel ei saanud otsa. Päris soe hakkas näpul. Sa oled lahti või? Jees, see sai ka otsa. Nii, löö nüüd see klamber sealt lahti. Nii, see lendas minema. Ma arvan, et väike nõks haamrit ja
see on ka sealt käes. Eks siis pumbuti on eemaldatud. Peaaegu. Mul on vaja ka igale poole pappe ja värki ja teen uue tingimustes. Sest ma elan ka maal. Ei ole fancy linnapoi. Nii. Noh, löö nüüd see kuradi. Huvitav, mitme aasta kruus siit vahelt välja kukub praegu? Jaa. Jaa. No mina sõitsin sellega... Nii, räägi, ära. Ma sõitsin ligi aasta sellega mööda neid meie kruusateid. Noh, see ütleb nii mõndagi. On raibe. Oota, ma olen natuke suurema mänguasja. Üks mööt suurem. Mul pole õrna näeb, mida see kaamera näeb, kui hästi sa seal autol tahad mida. Üritan, kuradi, ma sain klambrivoldid, sain lahti. Aga nii-öelda see V-band siis originaal või ma ei teagi, mis see õige sõna see on. Kuule, mul on ju... Tead, su TDS oli straight pipe. Oli või? You have only backpütt. Oota, ma kuradi tulen sulle kaisu siia. Seal ees katti ei ole, turbos tuleb siia alla sirge ja lõpupütt. Su TDS oli straight pipe, mees. Mingi 2,5 tolline otsekas toorelt. Sai. Ja, et ma nüüd teada sain. Ma ka nagu ennem vaatasin, et kurat, et nagu seda nii-öelda katti ei olegi, et mis nali see on, vaata. Aga ma ei süvenenud otseselt. Aga... Davai! Straight pipe TDS, no. Siis vaata siia taha, praegu oleks ülihea, kui sul on mingi taisist video, kus ta tahma tagant lõi, vaata. Ta ei löönud tahma tagant. Straight pipe TDS. Ta ei löönud tahma tagant. Miks ta seda uitab? On noh, ma ei viitsi seda läbi ei saagi makata ju. Nagu... Vrksik, noh. See ühendus on see ise tehtud. See originaal ei oli. Ma ütlesin, et Jaan tuleb, suumuti põmm-põmm, noh, kui paar polti põmm-põmm, noh. Suumutiki lahti saanud veel. Ja ma olen siin olnud 5 tundi. Perset praegu lihtsalt. Võite, miks sa välja ei hüppa sealt? Tiiger? Ma ei ole nii rikas vend. Mul on ainult rellakas. Kõige parem on see, et ma ei tea, mida ma teen, aga ma teen. Selle summutiga hakkab nalja saama niikuinii. Your average kati varas. Nii, aga nii. Ikka pean teiselt poolt ka lõikama minema, kurat. Ja jah, see 39, mis te nägite, see valgeke. See on see raske BMW, millest Jaan on korduvalt videotes maininud. Et inimene ei õpi oma elus mitte kordagi. Ta jätkab ikka sama. Oi, ei Tiina. Noh. Nii, pumbuti kukkus maha. Jabadibidu. Kardaani laseks lahti. Jah, kardaan on mingi 5 või 6 kinni. Kui see on ka lahti, kurat oovastik, kuidas kinni on. Ma jätkuvalt ei tea seda. Tahaga samas teada. Oovastik jookseb sealt. Hoida, kas oovastik lihtsalt salongist ei ole või? Salongi ma ei pääse. Fun.
lähme ronime prügimägede otsas. Taisjuksed on väga head. Oi. Nii. Tegelikult ma ei tea, mida ma teen. Ja see punane oli siis kerdavana sisu. Ja see läheb tagasi ka mingi hetk, kui ta saab uuenduskuuri. Vaatan jah, et natukene trööbakas teine. Vajab natuke parandamist ja uuendamist. Tuleb vist nadi guugeldada. How did do delete BMW E39 manual shifter? Mootor võiks käes võib olla. Võiks. Aga ei ole. Ja kõige naljakam on see, et ma ei ole siit mootoril mitte ühtegi tõstmiskohta siiamaani leidnud. Kus seda üldse tõstma hakata? Juures mõtlesin, kui selle poldi siia lõpuni sisse keeran, prolli saab äkki siit, samas ta võib selle alu ära lõhkuda. Aga taga ma ei ole leidnud ühtegi kronkut, kus seda nagu isegi saaks. Nii et fun. Siis Jaan saab guugeldamistööd veits teha. Jees. 3. Ja, et pikki molli ei saanud. 4. Kui hea tuul. 1 Itala. 2 polti. Ops. 1 polt kukkus kuhugi. 1 kukkus pusa alla. Küll. Kastitala on lebo lahti lasta. Nüüd oleks kardaani poldid, olekski järgmine, mis tuleks teha, et siis kuradi shifter lahti lasta või? Guugeldasin, et shift linkage on siis kardaani ümbert. Kui saad, kui ei saa, siis on võtta kardaan eest ära. Seal on mingi metallplaat ja siis on juba nähtaval, et lihtsalt 2 klipiga mõlemast otsast on kinni see. 2 klipiga mõlemast otsast, okei. Või no 2 klippi kokku, mõlemas otsas 1. Okei, kuradi, anna mulle see sinine komplekt uuesti. Ma pean hakkama siin nüüd seda kardaani neid polte kuradi vaatama, millega ta on. Ei, see on natuke liiga suur. See jääb loksuma, kurati. Ei ole fun. Mingi tuul puhub ka täpselt krae vahele. Issand jumal, mulle ei meeldi need pilved juba. Siin hakkab kohe lund sadama jälle. Eesti ilm ei ole tore. Asi, millele ma võib-olla ei mõelnud. Ma pean tagasillaga õhku saama ju. Jaa. Sest, et mul on vaja kardaani keerata. Jaa. Ehk siis fun. Iit! Oi. Ja lund hakkas sadama. Fun. Eesti ilm on üks tore asi. Mootorist hakkas jaotusvedelik välja voolama. Näe teid. Mul on ju termokad ja asjad lahti kõik. Ja. Nii. Tuleb siin auto alla, sama targaruga ronida uuesti. Jälle. Mul ei ole kusagilt sinna vahele lehtvõtid ka panna. Täiega käib ringi tagant ja siit vahelt ma saan. Nee. Aja. Mis arvad, no käsi ei sure seda püssi hoides ära või? Täiega ju sureb. Eesti ilm läks ikka väga ilusaks, ma vaatan. Aga noh, parem lumi kui vihmaiges. Saad sa aru, meil võiks nagu kevad olla juba. Jah. Äkki aitab nagu sellest naljast juba. Aga samas meil on mitu aastat juba ju ligi 3-4 aastat vähemalt olnud see, et aprilli alguses on soe ja siis tuleb üks moment tuleb krauh lumi maha jälle. Jaa. Nüüd sulle kardaan lahti on ju? Mitte veel täitsa. Mul on vaja üks polt pesast välja suruda. Aha.
Kardaan otsast ära väänata heebliga. No nii, tule latsake, tule. Miks see polt siit välja ei taha tulla? Iid! Mis selle kuradi poldil häda on huvitav? Ringi sa ju käid, miks välja ei tule siis? On lipakas. Kinni jäi. Oota, 2 hoova, mis tuleb lahti saada või? Üks pikk kang ühes otsas on munakas, teises otsas on midagi muud. See niimoodi. Kapoti all peaks olema üks lapik krumvar ka minu meelest. Sellega ma ei tee nii. Teoreetiliselt, Jaan, sa saad ka auto alla tulla, saad teiselt poolt ju tulla. Jah, saan küll tegelikult, jah. See splint on seal. Nii. Aamer on siin. Nii. Splindi tagant tuli ära juba. Midagi kukkus sinna kuuma pleki peale, ma kuulsin. Siit peaks siis nüüd külje peale välja tulema või mis sul oli seal kirjas? See peaks munakest lihtsalt välja popautima. Ongi straight pipe. Lõin just endale normaalselt sõrkkangi pikki molli. Siin on õnneks see kaamera vist jäänud. Prolli jäi. Ma vaatsin kuradi seda straight pipe'i. Kas on silm sinine? Kus said? Auto alt, jälja. See on nagu ma enda ju, kuradi mul kusagil peaks snapis veel memory isegi. Sellest ole. Kuradi võtsin endal Bemmil kuradi sumpsi alt ära. Ja kuradi pillasin täpselt sumpsi toru endal kulmu ääre peale. Kulm lõhki toorelt. ei taha uuesti kangiga endale molli tõmmata. Seekorda kaamera sinu peale suunatud. Mis asja sa tahad? Alati peab millengiga mingi kuradi hakkama. Teine hoob läheb ka kuhugi ikkagi. Siuke tunnet tahaks selle hooba lihtsalt pooleks lõigata nagu päriselt. Sest no kang täpselt jääb mingi lolli nurga alle. No see ei tule sealt välja niimoodi. Mis kuradi pull on, no. Oh ja, me ta pakku ka veel. Alumiiniumhoob, mida see siis reguleerib? Tea, splintid on lahti ja... Splint on lahti, aga ta ei hüppa sealt pesast välja. Ja mul ei ole sealt kusagilt nagu seda kõmmutada ka, vaata. Amort on maksimumis. Oi, pakk on ka päris hea. Kindel värkina. Ja. Kõige hullemalt see, et see kuradi kuuma plekk on ka nii kuradi lolli koha peal täpselt. Hoovastik val 2. Või val 3 juba vist, ma ei tea. Val midagi. Ja täpu vahelt ära ei kukk. Lööd kaameriga siit vahelt ju. Nop. Kaameral vist midagi siit näha ei jää. No. Ja. Kuidas ma löön? Ei saa kardaaniga lõpuni eest ära, sest üks kardaani polt on kinni seal pesas. Vana Jaana. Veel siin ümbervigi karju fauna. Kurat, lasevad veel pähe ka mulle. Millega ma teda lüüa saan siit niimoodi, et kuhugi liiguks?
nii. Veits on kõrini nagu kui silmaauku kogu aeg midagi tilgub. Oi, ma tõmbasin just klaasipesupumba välja pesast. Vaatan jah, et nõksa niriseva võitu sul seal. Või siis teise variandile lõhkusin klaasipesupumba ära. Paagi, mitte pumba. Volla tuli tagant ära. Või mingi volla ma tõmbasin siit tagant ära kuidagi. Aga ma ei tea, kuidas. Oi, ja ma tõmbasin teise volla ära. Kus siis üks volla veel siin on? Sa ennem ju ei ajanud läbi. Mis asja? Siin. Korras. Mis olukord siin on selle plastiga? Siin on üks mingi Bolt 10 või 8. Sellega. Okay. Anna mulle see teine haamer sealt, see. Yes. Mis asi liigub seal pesas ja täitsa no. Tahan ju lihtsalt kuradi saada asja kätte, no. Mine päriselt, no. Alati peab mingi kuradi tsirkus hakkama pihta, kui sa midagi üritad teha, no. Alati lihtsalt. Peab mingi kuradi jambu laia olema. Nüüd läks oovastik. Jep. Tuli lahti või? Prolli mitte, aga ma lõhkusin oovastiku ära vist. Sees sai mingitest plastidest jagu, jah. Hästi, laseme kuradi kasti need lahti ja kuradi mootoripõdjad lahti ja saab, mis saab, noh. Jah. Jah. Ja, see karvajagu jääb puudu, noh. Mis asja sa tahad, mis padrun sa siis veel oled? Joo, ma ütlen, kurat. Alati on see, et need kiired tööd lõppevad mingi ilge no. 13 originaalist, kui sa 14 tahtsid. Kusagil seal peaks olema üks. See autovappus. Ma lõhkusin selle hooba ära. Tavai, aga see hoob on ikka seal kinni. Mees tuleb salongi poolt soob lihtsalt alla lüüa ja meil ei ole muud ei jää üle siin. Mis see kuradi shifteri olukord sul taas on? Ei viitsi enam kuradi ümber pudruaugu keerutada lihtsalt. Kui ei saa nõu, siis saab jõuga. No, manukiti osas on see, et see linkage vist peaks olema eraldi tellitav, niimoodi ei ole nagu kõige hullem. Meleide. Nii, nüüd on hoob lahti. Mismoodi sa tegid? Pidi ülevalt või? Ei no, vaatasid videoid, siis kõik videod näitasid, et alt vaata. Ja praegu oli see, et kuna mul see kuradi üks alumiinium see vaata ära lagunes on ja.
siis kuradi ma tänu sellele pääsesin sealt alt nii palju painutama, et sain ta pesast välja. Tšoupamise peale. Nii, nüüd mul on see siit ära võtta. Siit üks pluss juhe kusagil oli ka. Või no mingi juhe, mis otse keresse läks. Võt see, pane mulle kärri otsa 13. Hopsti, kus poolt sa tahad? Siin, kus mu käsi üleval on. Sealt siit ma ei saa sul midagi võtta. Down. Down. Ja viimane pluss juhe oli see praegu. Nope, see ei tule niimoodi. Mõtlesin äkki ma kuradi saan siit niimoodi selle ka ära lasta. Kasti kuradi tala enda. Sest kui ma teda kergitama hakkan, siis see kasti tala võib takistama hakata. Las need lõutu all. Opst. Kuule, sa oleks pidanud esivedrud ära võtma. Siis on fitment raju. Hoia korra kapotest. Pom. Ma panegin ta kätte, siis on lõbusam. Tõsta üles ja let's go siia poole. Paneme ta kuhugi siia poole maha. Teen veel ma kapoteda. Kapotless! Nüüd võid edasi kuugeldada. Sest esimene peab kusagil siin olema, sest et siin oli see bracket, vaata. Selle ma saan siia taha panna ilusti. Aga kui nüüd leiaks sealt tagumise bracketi ka kus kinni panna, siis saaks tõstmisprotsessi alustada. Mis kõlab nagu päris fun, ma arvan sulle. Sest ma ei usu, et päris sisse laskes tõstma hakkab. Ühtegi teist bracketit ma siin taga nagu kusagil ei näe. One below where the intake manifold is. On below, ehk siis madalamal või? Aga, jah. Aga see on lihtsalt 6-cylinder engine lift points. TDS-i kohta mitte mingit infot. Ma ei oska sulle öelda, kus kohas seda kuradi tagantpoolt tõstma peab. TDS-i kohta ma ei leidnud mingit infot, ei YouTube, ei Google. 6-silindriliste kohta öeldi, et kuskil intake porti all, aga see ei ole 6-silindriline, see on diisel. Samas ta on 6 silindrit ikkagi. No jaa, aga maailm ei hooli diislitest nii väga kui meie. Ma näen mingisugust huipu suurt polti otse blokki, otse 5. silku all. Käng. Kas siit on näha või? Kaamera pealt vist ei ole. Mingi huipu suur polt läheb otse sinna blokki. Ja, aga see ei ole nii-öelda see lift point. Tal ei saa ju ainult ees otsas olla lift point, tal peab taga otsas ka lift point olema ikkagi. Mootoripadjad pigoon. Kastipadjad on lahti või? Kast on lahti ju kõik. Sul ju kuradi näe. Toiab ka ainult mootoripatjade peal praegu. Tai. Aga ma ei leia tagant mootori kinnitust. Ma lähen suht tilti juba. Ma ei taha mingi sisse laskes ka, plast sisse lase ju. Ja. Kuradi, siin midagi panen. Jah. Võin sama hästi ja taega öelda. No. Mootor ise on kuradi 135 kilo või? Ma ei tea, palju need on. Ma tean. Mis paar kilogrammi on. Siin on kuradi mingid kastipoldid küll ja reaalselt mingi kastipoldi taha jebima selle või. Sest noh, ideaalist tahaks kuhugi siia saada. Aga prollina. See on puhas alumiinium, noh, mul ei ole siia. Siin nagu pointi isegi hakati üritama. Vaata, ma lihtsalt ühele vennale. Ta neid TDS-e natuke omand paar tükki. Ja verdikt on ainult ees.
see pool on iseenesest padjast väljas. See pool tahaks veel kergitamist saada veits. Niimoodi, nii. Nii. Ja nüüd oleks seal taga see kinni ei ole. Nii. Nüüd tuleb katsetama hakata. Tuli see asi välja poole ka või? Ei. Need asjad on kõik lahti. Oho, would you look at that? Veits just tuli välja poole, kui nägin. Nõksa nagu oleks tulnud, jah? Üles ja välja, nüüd ta on õlivanniga silla peal, jah? Ei, õlivann on kõrgemal. On kõrgemal ikka. Oi. See hüppab siit konksu tagant kohe välja. What do we do now? Sa mõtled, et... Vaata, ma lasen siit vaikselt järgi paar nõksu. Ma pean selle kuidagi secure'ima seal veits. See siit otsast ära tulnud ei olnud veel. Aga we were close to. Üritaks veel tuleb mõtlest. Mis ma siia juurde panen, et see otsas püsiks 100%. Mingi suurema seibi või? Äkki. Kohe mutri paksu, jah? Nii. Katse number 2. Jälle mingi karjub fauna. Seal. Okei, astu nüüd eemale, vaatame, mis saama hakkab. No. Mille taga sa siin kinni jäid need? Okei, vaatame. Lähme veel kõrgemale siis. Võib-olla käed lihtsalt ei ulata. Nii. Leidsin. Nii. Kasti tola on kinni. Nii. Seal taga. Ja stabika taga. Julged sa sinna alla astuda või mitte? Et see kuradi, sa pead siit poolt, juhi poolt tulema. Juhi poolt või? Prooli sa ei ulata seal väike mees, on ju? Ei. Vaata, ma lasen autot veits taha poole. Rohkem. Piisab äkki. Nii, oota. Nüüd kurat, pulgad ja kõik need jäid ju alt alla. Aga mootor on peaaegu väljas. Peaaegu. Almost. Üritaks sealt tagant nüüd see kätte saada. Niimoodi, et ise siia kuhugi alla ei jää. Ei no muidugi, siin on mingi bracketiga see ka veel kinni, roolivõima toru, vaata. Lahti. Nii. Nii, oota, ma üritan nüüd motornöid lükata. Nii, oota. Nüüd see peab, oota. Nii, oota, anna mulle see apste. Ikka kukkus sinna või. Ma ei saanud neid kastipatte lahti ka, mis oli miinuseks. Või tuled proovid sa lükata või? Ma proovin selle ise sealt üle hüpata.
No. Lükkas rollikutest. Jämeda. Siit poolt oota ma ei saa. Siit poolt kusima. Oi, sidur ka. Tere. Jah. Siduri silku pidi ka. Noh, eks see ära juba ei murdu. Hästi ehitatud see PEM, vaata. Mis sidur, kus sidur? Pole kuulnud sidur. Purga ma jätsin. Siia? Jah, nägin küll. Lükkan. Yeah. Oba. See tala ei hüppa siit niimoodi üle. Tuli üle. No nii. Sama tala jääb jälle taha kuhugi kinni. Jep, nüüd on su hebli taga kinni. Ei vä? Nüüd on rooli lati taga kinni. Raibe. On raibe. Ikka tahab igale poole. No täpselt jälle mingi millimeeter jääb puudu, et saaks kuradi kuskilt tagant lahti. On ikka lollus mõeldud välja, noh. Jätame mingid talad asjad igale poole kuhugi siukstesse kohtadesse. Jumala eest igale poole taha kinni tõmbaksid ennast. Kui vähegi kannatab. Nii. See on ka muidugi siin mootori käpa taga täpselt kinni. Nii. Nii. On siin millegi taha veel siin kinni tõmmata. Tiigu, piisike tiigu. Ma lõikan rellakaga need talavoldid läbi reaalselt. Ega tal ei olegi kuredi... Nagu... Ma lõikan päriselt rellakaga need talavoldid läbi. Täielik lollus lihtsalt. No, kui raske on ehitada asja normaalselt. Mis nagu järgmiseks? Kuhu tahas ennast järgmisena kinni tõmbad? See äkki tõmbad kuredi esiklaasi taha ka kinni ennast. See on sillatala nüüd tagana. No mine päriselt. Ma reaalselt lähen närvi juba. Nagu sul on 13 mutted. Kui sa ühe poole saad lahti, siis teine pool siin ikka täpselt sama targaruga edasi p***ima. Oi
Sa saad normaalselt siin kuradi mu vandumist hakata eemaldama ju. Jaa. Nii. Oled siit tagant väljas. Ja prolli saad siia taha kinni nüüd. Täpselt roolilati taha oma kuradi selle talaga. How to remove engine ilma kõige selle raske jamata või tüütu jamata. Pum, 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 pum. Oho. Sumpa puldid siuh, siauh. There is no more sumpa. Tigu, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Väike tigu, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ja nüüd kast maha, jah? Ja, hoorattad ja asjad võtan ka otsast ära. Siis lähme teist teed pidi. Viitsib head vaeva hakata. Nii. Jah, võiks olla kõik poldid väljas. Mis sa oled mulatan enam nii kõrgele? On maast lahti või? Jaa. Prolli see polt ajab siin kinni. Mille juures siis ajab küll. Teeme veel magic. Kaimar! Manuel! Oi, siin on mingi traadid ka sees. Sama polt pani mäkkra. Lasen sellega küljest ära. Nii kastipadjad on uued vahel. Ja siis sa meil oled. Käigu eest. Sii. Siuke asi. Aga see oleks nagu sidori komplekti vahet. Ja teid. Sul ei ole siukest rahagi, sorry. You spin my head right round when you go down, Huvitav, kas siis 39-l nagu... Tegelikult ta peaks ikka põhjal mingi katt või asi olema. Ikka peaks, muidugi peaks. Aga sul ei olnud. Mul ju 34-l isegi on. Mõned inimesed on emotional support, mina olen engine support. Mina olen engine rotational support, mina olengi mootoripadi. Aitan mootori pöörlemisega. Sachi komplekt on, Sach. Või noh, Sach või mis see on? Ma nagu teaks, et see on Satch.
saks nagu sakslane. Aga ma ei tea, mis see õige hääldus on. Deutschland. No siin on pigem värske sidur sees. Noh, aina parem sulle ju. Õnneks need on baltid. Sa veel selle oorata ka siit küljest ära? Ei. Nüüd ma käin jälle pool kuradi tööriiste komplekti läbi. Ei. Jaa. Ai, ma panen 3. aku sisse juba. Kes vahetab õli läbi õlipunni, kes läbi hoorata, see tool ei aita üldse kaasa. Pigem ei aita. No, see mootor ei püsi ka ju ühe koha peal. No ma üritan kinni hoida. Welcome to Jiffy Lube. I am meeting with the DDS engine to let the oil out. Welcome to Jiffy Lube. Would you look at that? DDS on the caru. Mingi fauna kuskil jälle karjub. DDS on käru peal. Sorry, käige, ma pesen su kõra puhtaks. Yes. Saame natuke rukkileiba või mis asi see on? Rukkileiba saame vitse. Good stuff. Ja paneb koju. Ja miks asi läbi mõtlemata on see, et mul pole õrna, kuidas ma selle käru pealt maha saan või kus ma seda hoidma hakkan. No nii, nagu näha, mootor on mul kodus, siin kile all, jõudsin ilusti koju, mootor on peal, sain eelmise omaniku jäetud siin lae otsas on üks konk, siin oli ka tali ja sain selle koos taliga käru pealt maha ja ilusti sinna, nii et jah, successful päev, saime mootori kätte tagasi koju, nii et kui sul meeldis sõida, võid selle ilutult panna like'i. Kui sa seda teinud ei ole, siis sa võid juba siia kanalile subscribe ida, juhul kui sind huvitavad lollid läbi mõtlemata autoteod, sest et ma teen neid ikka ja jälle. Ning all kommentaariumis, kui sa jõudsid siia lõppu, võid sa mulle märku anda, mida sa tahaksid näha, mida ma selle mootoriga teen. Et mootoripukki ega midagi mul ei ole. Mul ei ole laias lastus pole kohta ka, kus seda hoiustada. Ma kahtlen enda oskustes rebuildida. Sa võid ka teha oma pakkumisi, ma nägin, et 6 silindri see kõige tagumine pool oli väga õline nii pihusti juurest, sisselaske korpuse juurest kui ka väljalaske juurest, et sa võid ka panna oma ennustused, mis võis sellel mootoril viga on ning kui ma võib-olla hakkan seda lahti kakkuma, et näha ise, mis seal viga on, sa võid juurde panna ka mingisugused soovitussõnad, et mida jälgida, et teaks, mis viga sellel mootoril oli.